Ndabweraso ine mwana wa Nthawiri mchewa ndi mngoni kwathu ndikuno ku Malawi kumudzi kwenikweni. Lero pa 2 Juni 2026 nkhani ndafuna kuti amalawi anzanga ndiyankhepo pa zomwe mlembi wamkulu mu ofesi ya president ndi nduna uyo Justin Saidi watulutsa pa nkhani zake zimene akulankhulapo maka za mmene president akuchitira pakutuma anthu ena m'malo moti mwini wake apite ku miyambo yosiyanasiyana kuzofunikira potumikira dziko lino monga tidamvotera, komanso pa zimene walankhulamo mkalata imeneyi kutero kuti akuteteza chuma cha dziko la Malawi, komanso akuti akuyankhapo pa fundo zina zimene dziko lakhala likulankhula pa za mgwirizano wa president komanso ndi achiwiri komanso wachiwiri kwa achiwiri wake. Ndafuna kuti ndilankhuleko pa nkhani imeneyi. Poyambirira ndimafuna nene kuti boma lililonse limakhala ndi mneneri amene amanenerapo pa nkhani za boma. Ndikudabwa kuti chipani cha DPP lero chasintha mapolisi ake aboma mu ndondomeko zake. Malo moti olankhulira boma abwere apa, malo moti president abwere adzayankhe zimene anthu akudandaula ndi kulira ku dziko lawo monga adavotera. Tikudabwa kuti tsopano tikulankhula ndi makalata. Ndiye nkalero omwe kalata silipitsidwa funso. Ndiye ndimati nkufunseni inu a Justin Saidi amene muli mlembi wamkulu mu ofesi ya president ndi cabinet kuti inu sindinu mneneri. Ulendo wina musachitenso mukagwere uko. Sekretari ntchito yake si imeneyi yokumaluza dziko. Sekretari ntchito yake sikulankhulira. Sekretari nkulembera zimene ku kabineti kwanuko mmakambirana, osati zimene mwalemba kumeneko zibwere kwa ife pamene ife tili mafunso ambirimbiri ndiwo mati chikalata chakochi chiliyankha mayankho, tikachifunsa chiyankha. Kuli zambiri zimene kunja kuno tilufuna titafunsa a president. Lero watitulutsa chikalata chipepala chili mayankho. Chitetezo mdziko muno chalowa pasi. Miyezi 9 tikulowa tsopano. Chitengereni boma mwakuba mmene mudaberamu. Chitetezo chapita pasi. Malubino akungophedwa. Ndipo benani abasikisi tsopano amene balowa within kanthawi kamene muli mbomaka. Chitetezo chawo cha malubino chikhala bwanji? Funso limene umatitifunsa chikalata chako chija. Kumsanji Chikhwawa kumene ku anthu aphedwa alowa m'manda chifukwa chabodza, kumangophana ngati nkhuku, anthu kumangophana ngati alupha makoswe mnyumba. Chitetezo cha Malawi chili pati? Momwe tifunse president wa dziko iwe Justin Bize ulitsa chikalata chilipatsa mayankho. Gold reserve Malawi muno mwagulitsa lomwe linali yankho la Malawi pamndinda tsoka. Chiwole cha zinthu zina zimene ku Malawi zili zosoweka. Tikufuna president atiyankhe. Inu mulutsa chikalata chili mayankho. Muli zambiri zimene zilizopsinja mu dziko lino. Ferezani wodula zedi. Inu mukuti mwatsitsa chimanga. Funso lake chikalata chanucho chiliyankha. Dziko la Malawi limadalira ulimi wa fodya. Manga chigawo chapakati.
kumpoto pang'ono foja mitengo sikuyenda bwino mudalekelera nkungoruma kanduna kaja kazaulimi kamunthu kakakazi kaja kuti kakatsekulire malonda afoja mutapepuza pa ulimi umenewu amalawi alimi amenewo ali mafunso mmatika kalata kanuko katiyankha dzikoli mwayendetsera pachibwana dzikoli mwalilenga amalawi ngati zitsiru mutilenga ngati ife osewera ngati obwambwana tikadadziwatu kuti ndino andiwolotse nkakudyere patsidya vanthu ena mavoti sokadakupatsani chifukwa zikutika ichitsa kuti koma inuyo mudavoteredwadi chifukwa munthu wanzeru amati ukukonzu mukadadziona amalawi namada akuvoterani chikhulupiriro ni inacho mudachitako zina ziwiri zitatu pa zimene mudalonjeza koma mapeto ake kwangu makhutitsa mimba zanu mwalankhulamo mkalata mwanu muja zakuti iyayi purezidenti akupanga ikonomi kusamala chuma cha dziko la Malawi nchifukwa chake safuna kuti aziyendayenda muunamiza nda uyu muona pano akakhala mayiko azathu ku John kamwana omati pikinini uyu muona ku Malawi pikinini nda uyu mwadze uri kuno ku Malawi ndife vana nda musatiseweretse musamati tyapanga ngulayi kuti tizingozungulira pa ndzimodzi amalawi dapenya mukamana kuti niyo mufuna kuti chuma cha dziko la Malawi chisaonongeke mutanthauza kuti chani nduna zanu zinalipo zinga lero tikunena pano nduna zanu zinga zambirimbiri palusamala chuma cha boma pa apita Mutharika adalankhula atu anthu munthu wakula uyu munthu wakalamba uyu kumene kuti sikunyoza chifukwa munthu akakhwima amafunika kuti apange litaya agogo amafunika asamalidwe ndi ana azingowayang'anira azingowadyetsa kuti wazifida tidadziwira izi kabadanenera zimenezi chifukwa kuyendetsa boma adanenapo mtsogoleri wina serious business zimafunika kumawayankha vanthu akamalankhula mujama chitira chakwera nchifukwa pano vanthu lero lino akulankhula bola chakwera chifukwa vuto likachitika limafunika president ayankhe kwa Malawi anene ndi chiyembekezo koma inu chiyembekezo tilibe zoti anthu adavotera inuyo mudayiwala zoti vanthu adafuna Peter wa Mutharika osati DPP otherwise akadayima wina pa DPP patikira DPP sibwezi mutawina sibwezi mudabera chifukwa chakuti vanthu amayang'ana kuti koma pamene pafunika Peter wa Mutharika ali kuti where is he where is Peter Mutharika in Malawi ali kuti chifukwa mavuto ambirimbiriwa tikungotosana m'maso umangwirana pa moyo umangwirana maliseche chifukwa kuti mtsogoleri palibe muli kuti nimafuna ntsirize mawu yawa musatinamize palibi paliminga utsi sufuka popanda moto mgwirizano msachire mokhwera inu mwalemba chikalata chicha wa president ni wachiwiri wawo ni wachiwiri kwa wachiwiri palibe mgwirizano ivini pang'ono osatinyata phula m'maso vanthu vaja mudango apatsama udindo mongofuna wapaka mafuta pakamwa koma nyama oludya avena ntchito zimene zinali mu ofesi mwa Geniasa mudalandako akakhala uyo vice president wachiwiri wa president tidamuona kuchechihana mulumunena kumeja zomera ngwira kuchipani kwanu kakukako mulunena ana kumeneko
tindi experience amene mumachitira inu ma president pamodzi ndi wachiwiri wanu zidarani ni Malemu Chilima zidakathera kuti ndiye mfuna mkwatipusitse apa ndiye ifeti mafati kuzeni kuti kaya mulini mgwirizano kaya kulibe mgwirizano kaya mumatani kaya matani ife siri kudya udani watuwo ife tufuna chitukuko. What we want kuno ku Malawi is development. Zili kuti zili kuko chimene ufuna ife mbewu zathu zikhaleba milengo yabwino. Zili kuti security ili kuti kuchipatala mankhwala zipezeka. Pomaliza penepene mwaona mbava umuluchita za msewo yo tivigamba kuma kamtunda kang'onong'ono 54 billion kamtunda kang'onong'ono 74 billion 75 billion pafupi 220 chakuti billion kwanguma mata vigamba koma so vigamba vina vabodza voti vidamatidwa kale inu muonjezerapo Amalawi kungwatenga ngati mbuli basi wazeruzedi muli kudilipiko kaukako mudanenetsa mkulakula moyo mwakhaula koma ndiye mwati khaulitsadi. Tuluwerengera masiku ali kuchitseko tuluwerengera 2029 zatha izi njojoti mudziwe 2029 zatha izi chifukwa chaka china chija sitiwerengera musatitenge ife ngati vana. Ajustin polani moto mwapa saidi inu sinionenera boma iyi ndiwe sekira lechabe ndeti mafati kuzeni kuti musatitenga Malawi ngati zitsiru dziko li ndilatose tidakuvoterani ndife.